Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Цъыккаты Владимиры хъуыддагмӕ ацы хатт дзуапп лӕвӕрдтой ӕвдисӕнтӕ. Сывӕллӕттӕн бынат хъӕуы кӕм змӕлы, уый. Ӕмӕ адӕм загътой иууылдӕр мӕнӕ сӕрджытӕ, зӕгъгӕ, ам ничи ам аразӕн ницы объекттӕн нӕй. Мӕскуыйаг уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Сӕ хӕдзары фӕстӕ цы арӕзтад ис, уый нымайынц ӕнӕзакъоныл. Бирӕ лӕппутӕ нӕм цӕуы фӕстаг заман, ноджы ма иу хатт ма зӕгъын ӕфсӕддонтӕ чи сты, уый, уымӕн ӕмӕ сӕ дӕсныйад ам хуыздӕр бавзардзысты. Дыууын ӕртыккӕгӕм февралы бон ӕфсӕддонтӕ сбӕрӕг кодтой полигоны. Джызӕлмӕ хӕстӕг сарӕзтой хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй ерыстӕ. Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл абон уыд радон ӕмбырд. Сарӕзтой йӕ гом хуызы. Ацы хатт фарстой ӕвдисӕнты. Се хсӕн азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны ӕмкусджытӕ дӕр. Фарстой сӕ Цъыккаты Владимир пъӕлицӕйы хайады куы уыдис, уӕд уыдон цы куыстой ӕмӕ сӕхи цӕстытӕй цы федтой, уый тыххӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзуӕппытӕ сӕ фылдӕрӕн уыдысты иухуызон, нӕ зонын, кӕнӕ нал хъуыды кӕнын. Уыимӕ ма кӕцыдӕр ӕвдисӕнтӕ сӕ развӕлгъау ныхӕстимӕ абаргӕйӕ ныр дзуапп радтой ӕндӕр хуызы. Уый тыххӕй прокурор тӕрхонгӕнӕгмӕ бахаста хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсыны ӕмӕ уавӕр сраст кӕныны курдиат. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕмбырдтытӕ фидаргонд цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый размӕ ӕмбырды фарстой Цъыккаты Владимиры идӕдзы ӕмӕ йӕ хойы, ныр та ӕвдисӕнты. Иннӕ ӕмбырды та дзуапп дӕтдзысты, аххосджын кӕй кӕнынц, уыдон сӕхӕдӕг. К сожалению, ничего не удивило. Они все ссылались на то, что не помнят, не помнят, кто им звонил, кто им отдавал приказы. Не помнят, с кем они ехали в РКБ. Это могла быть имитация оказания помощи, это могли быть более, скажем так, жесткие действия, которые были предприняты для того, чтобы исключить последствия невыгодные для сотрудников УВД. Поскольку эти свидетели до настоящего времени зависимы от некоторых руководителей, тоже заинтересованных в определенном исходе этого дела, они дают такие показания, которые определить как никакие я не, иначе не могу. Хотя некоторые зерна истины все-таки нам удалось оттуда вытащить. Басгӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны контролон-нымайӕн палатӕ республикӕйы бюджетмӕ раздӕхта 95 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ведомствойы разамонӕг Хъӕлыцты Инал нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныхас цыд 2018 азы куысты хатдзӕгтыл. Контролон нымайӕн палатӕйы разамонӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй басгӕрстой 197 объекты. Рабӕрӕг кодтой 1100 уагхӕлды. Хъӕлыцты Инал куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй контролон нымайӕн палатӕ сбӕрӕг кодта 137 милуан сомы бӕрц уагхӕлдтытӕ. Уыдонӕй та 95 милуан сомы бюджетмӕ раздӕхтой. Специалисттӕ уыцы хъуыддагыл дарддӕр дӕр архайынц. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, ацы аз дӕр республикӕйы фӕрӕзтӕ цы хъуыддӕгтӕн дихгонд ӕрцыдысты, уымӕ цӕст дарынӕн ӕмбӕлгӕ куыст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Алексей Мачнев бабӕрӕг кодта зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы кусӕг Александр Ермаковы бинонты. Александр фӕмард завод «Электроцинчы» зынгсирвӕзт хуыссын кӕнгӕйӕ. Парламенты сӕрдар ын тӕфӕрфӕс ракодта йӕ бинонтӕн. Александр Ермаковӕн баззад ӕртӕ сывӕллоны. Йӕ хистӕр фырт Кирилл ахуыр кӕны цыппӕрӕм къласы. Фӕнды йӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг суӕвын. Йӕ кӕстӕр лӕппу Артем та бӕллы йӕ фыды хуызӕн зынгхуыссынгӕнӕг суӕвынмӕ. Сывӕллӕттӕн Алексей Мачнев ӕрбахаста лӕвӕрттӕ, аныхас кодта бинонты хистӕртимӕ. Парламенты сӕрдар базыдта, цӕмӕй тыхсынц бинонтӕ ныртӕккӕ, ӕмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдта бахъуаджы заман баххуыс кӕнынӕй. Александр Ермаковы бинонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы разамындӕн, сӕ цӕст сӕм кӕй дарынц, уымӕн. Вот наш приход сюда, это не какая-то там, это неофициально, это вот мое личное желание от души. Вот. И посчитал нужным прийти сегодня для того, чтобы, ну, еще раз, хотя никто никогда не забыл, не забудет, еще раз вот сказать и слова благодарности о вашем супруге, и то, что мы помним его семью. Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнад ӕмӕ минӕварад ӕрмӕстдӕр ӕмгуыст куы кӕной, уӕд сӕ къухы бафтдзӕнис сӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдон сӕххӕст кӕнын. Уый тыххӕй ӕрдзырдта Дзанайты Барис ирон ӕхсӕнады уӕнгтимӕ ӕмбырды рӕстӕг. Ныхас кодтой, нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты цӕргӕйӕ ирӕттӕм цы фарстатӕ сӕвзӕры, уыдоныл. Ӕмбырды архайдтой ирон ӕхсӕнады сӕрдар Уртаты Бексолтан, Хистӕрты цӕдисы сӕрдар Нигкоты Сергей, Алайнаг кӕрты разамонӕг Джейранты Вячеслав ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дзанайты Барис рахаста ӕмбырды архайджыты размӕ сӕрмагонд проект. Ӕхсӕнадимӕ йыл кусдзысты иумӕ. Проекты фӕлгӕты ӕркӕсдзысты Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты курдиӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕды хъуыддӕгтӕм Дзанайты Барис радзырдта нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты программӕйы тыххӕй. Уыимӕ ма ацы аз нӕ республикӕйы цавӕр ахсджиаг бӕрӕгбӕттӕ арӕзт цӕудзысты, уый тыххӕй дӕр. Се хсӕн Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилей. Сбӕрӕг ӕй кӕндзысты 2000 дыккӕгӕм азы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мӕскуыйы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1989 азы. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Мӕскуыйы ирон адӕмы цӕрджыты нымӕц у фӕндзай минмӕ ввахс. Обозначили много различных вопросов, совместных вопросов о взаимодействии, совместной нашей работе с общественностью. Это работа и с молодежью, работа и значит, с нашими представителями культуры, деятелями, это работа и с бизнесменами. У нас задача одна – работать на благо республики, совместно решать все те проблемы и поставленные задачи, которые мы видим перед собой. Кӕмӕндӕр йӕ хӕдзары цур рӕсугъд фӕлыст, кӕмӕндӕр та арӕзтадон змӕст. Мӕскуыйаг уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары цӕрджытӕ сабухтой. Сӕ хъаст ма суанг республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Курынц, цӕмӕй фарстамӕ бӕрнон кусджытӕ се ргом аздахой. Абон та фембӕлдысты горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисимӕ. Семӕ уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Мӕн хай у, значит, ацы корпусы ацы хӕдзары салам сӕрынч хаудун, хаудуны зӕхх. Ӕмӕ йӕ фӕйнӕрдӕм лӕбурынч нӕ бӕттӕнтӕ ныууӕй кодтой, кӕм чидӕр кӕмӕндӕр банӕфсӕдӕрдта. Мӕскуыйаг уынджы ӕртыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ сабухтой. Разы не сты сӕ хӕдзары цур цы арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой, уымӕй. Йӕ фӕзуат 400 метры. Фидӕны дзы цы самайдзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Адӕм сӕ хъаст бахастой Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Уым сын дзуапп радтой, зӕхх ис хаццоны. Чи йӕ райста, уымӕн бар ис ацы бынаты иууӕладзыгон бӕстыхай саразын. Ам сывӕллӕттӕ рӕзы, ам чызгӕй, нӕлгоймагӕй, ӕндӕрӕй, ам сӕрдыгон расайын байдайынц, улӕфынц, сӕ фӕллад уадзынц. Ӕмӕ ам арӕзт исты куы рцӕуа, нӕ, уӕд ам ардӕм ӕмбырд кӕндзысты. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм хицауад байхъуса нӕ фӕндмӕ, ӕмӕ раст алыг кӕна ацы хъуыддаг. Фарста алыг кӕнынмӕ горӕты цӕрджытӕм ӕрбацыд администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Адӕммӕ байхъуыста ӕмӕ фӕбӕрӕг кодта, арендаторӕн закъонмӕ гӕсгӕ ам йӕ бон аразын у, фӕлӕ уӕддӕр ахсджиаг у, бынӕттон цӕрджытӕ цы хъуыды кӕнынц, уый. Постараемся еще переговорить с арендатором, который собирался строить. Объясним ему, что мнение людей, наверное, должно превалировать, да, над любым вопросом. Если согласится, мы будем рассматривать вопрос о прекращении аренды этого участка. Хаццоны чи райста ацы зӕхх, уый ныхас кӕнынмӕ нӕ рацыд, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ныфс бавӕрдтой, райсом ацы фарстайы фӕдыл дзуапп кӕй бадомдзысты, уый. Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты хсӕн ӕркаст. Сарӕзтой йӕ гимназ Диалог-ы. Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ дзы ӕвдисынц 15 ахуыргӕнӕджы нӕ республикӕйы алы районтӕй. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ӕркасты ӕрыгон архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕй кӕны. Абон ахицӕн ӕркасты фыццаг къӕпхӕн. Йӕ архайджытӕ равдыстой сӕ презентацитӕ. Иннӕ къӕпхӕны та хъуамӕ ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттӕн саразой урок. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадӕлон ӕвзаг зонды райрӕзтӕн тынг ахсджиаг у. Уый руаджы сӕвзӕрынц сывӕллоны сфӕлдыстадон миниуджытӕ. Ӕркаст у ӕппӕтуӕрӕсеон дӕсныйад ӕвдисӕг ахуырты архайынмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Уӕлахиздзауӕн та уыдзӕн фадат Мӕскуыйы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны бацархайынӕн. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ерыс у ӕрвылаз. Ацы аз дзы архайынц Ӕрыдоны, Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕроны районтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй фараст ахуыргӕнӕджы. Ӕдӕппӕтӕй сты 13. Конкурс цӕудзӕнис къуыри. Абон ахуыргӕнджытӕ равдыстой сӕ презентацитӕ. Ӕртӕ бон та гом урочыты вдисдзысты сарӕхстдзинад. Ирыстоны ӕфсады службӕгӕнджытӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон сбӕрӕг кодтой ӕфсӕддон полигоны. Джызӕлмӕ хӕстӕг сарӕзтой хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй чемпионат. Сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой 30 адӕймагӕй фылдӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕртӕн ратдзысты спорты мастерты нӕмттӕ. Кӕмӕн, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ сӕ бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой ӕрдзы хъӕбысы. Джызӕлмӕ хӕстӕг сарӕзтой хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй ерыстӕ. Архайдтой дзы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕрмагонд къордты службӕгӕнджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 30 адӕймаджы. Ацы чемпионат сын фадат дӕтты сӕ арӕхстдзинад равдисын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Фыццаг къӕпхӕны хӕслӕвӕрд мысан фӕбӕрӕг кодтой 40 метры дарддӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ хъӕуы акъахын. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц, уымӕн ӕмӕ турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕртӕн ратдзысты спорты мастермӕ кандидаты нӕмттӕ. Фӕлварӕнтӕ сты ӕнӕмӕнг цымыдисаг. Бӕрӕггонд рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ хъӕуы цалдӕр хатты хӕцӕнгарзӕй фехсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ сты пайда. Ам алчидӕр равдиса йӕ арӕхстдзинад. Уӕдӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ дӕр базонӕм. Уӕлахиздзау суӕвын алкӕй дӕр фӕнды, фӕлӕ рамбулы ӕрмӕст тыхджындӕр. Дыккаг къӕпхӕны ӕрмӕст мысанмӕ бахауын нӕ хъӕуы. Хӕслӕвӕрд вӕййы бӕрӕггонд бынатмӕ 10 килограммы уӕзимӕ, афтӕмӕй азгъорын. Ӕрыгон лӕппутӕ ахӕм уавӕрты ӕфсад цы у, уый хуыздӕр бамбарынц. Ардӕм цӕуынц зӕрдиагӕй, уымӕн ӕмӕ ацы ерысы мидӕг адӕймагӕн ис алырдыгӕйты йӕхи бавзарын, йӕ тыхтӕ бавзарын, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр нысанаг къахын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хъуамӕ уыцы упражнениты адӕймаг скӕна тагъд рӕстӕгмӕ. Бирӕ лӕппутӕ нӕм цӕуы фӕстаг заман, ноджы ма иу хатт ма ӕфсӕддонтӕ систы, уый, уымӕн ӕмӕ сӕ дӕсныйад ам хуыздӕр бавзардзысты. Чемпионат ныридӕгӕн арӕзт цӕуы фӕндзӕм хатт. Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуынц фӕсивӕд Цӕгат Кавказы ӕндӕр регионтӕй. Азӕй-азмӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабина, Галина Григорян, Александр Левченко. Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кадджын уавӕры байгом кодтой студентты хсӕн ерыстӕ. Арӕзт ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон политикӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Архайдзысты дзы нӕ республикӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты футбол, баскетбол, рог атлетикӕ, ленк кӕнын ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызты. Абон уал ерыстӕ уыдысты волейболӕй. Спортивон форум цӕудзӕн ӕртӕ мӕйы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ерысты амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм форум араздзысты ӕрвылаз. Зондджын адӕм куыд фӕдзурынц, афтӕмӕй физкультурӕ ӕмӕ спорт тынг пайда сты ӕнӕниздзинадӕн. Уыдонӕй, дам, адӕймаг фидардӕр кӕны, ныфсджындӕр кӕны, йӕ бакаст хуыздӕр кӕны. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, уыцы хъуыддагыл нӕ республикӕйы бӕрнонӕй куыст кӕй цӕуы, уый. Фӕсивӕд фыццаджыдӕр кӕрӕдзимӕ фембӕлдзысты, алы ахуыргӕнӕндӕттӕй ӕрбацӕуӕг фӕсивӕд. Иннӕмӕй та ам сӕ тыхтӕ бавзардзысты ӕмӕ чи фӕуӕлахиза, мах дӕр ууыл цин кӕндзыстӕм. 2018 азы Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕз ӕнӕкоммерцион куыстуаты рамбылдтой президенты гранттӕ. Се хсӕн национ ӕрмдӕсныйӕдтӕ раздахыны программӕ. Проекты разамонджытӕ систой видеоӕрмӕгтӕ, кӕцыты ӕвдисынц, нымӕтимӕ куыд архайын хъӕуы ӕмӕ цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ раст куыд быйын хъӕуы, уый. Проекты фӕлгӕты сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Бацархайыны фадат та дзы уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕмӕй дзы хъуымац рауайа, уый тыххӕй ӕрмдӕсны къуымбил халгай ӕмбырд кӕны. Ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ куы зонай, уӕд саразӕн ис алыхуызӕн аив дзаумӕттӕ. Ныртӕккӕ аразӕм басылыхъхъ, 100 азы кӕуыл цӕуы, уыцы дзаумамӕ гӕсгӕ. Къуымбил райтауӕм, уый фӕстӕ йӕ донӕй схуылыдз кӕнӕм. Сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй дӕр пайда кӕнӕм, фӕлӕ фылдӕр къухӕй архайӕм. Нӕ хъуымац рауайы аив ӕмӕ хӕрзхъӕд. Ӕрмдӕснытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыст тынг бирӕ уарзынц. Хъуымац фыццаг хатт йӕ къухмӕ чи райсы, уый йемӕ нал схицӕн вӕййы. Нымӕт тынг диссаджы хъуымац у. Алцыдӕр дзы ис саразӕн. Сывӕллоны дарӕсӕй райдай ӕмӕ хӕдзары дзаумайӕ фӕуы. Нӕ республикӕйы ацы ӕрмдӕсныйад традицион у, фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕг дзы чи архайы, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Ногӕй та йӕ апарахат кӕнынмӕ проект Этноалания-йы фӕлгӕты сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Основная наша цель. Нӕ сӕйраг хӕс у ацы дӕсныйад фӕстӕмӕ раздахын. Кӕддӕр нымӕтимӕ архайын Ирыстоны алы сылгоймаг дӕр зыдта, фӕлӕ, хъыгагӕн, нырыккон царды рохуаты баззад. Проекты архайджытӕ ӕрмӕст нымӕтимӕ нӕ кусынц, фӕлӕ ма цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ быйын дӕр ахуыр кӕнынц. Фӕнд кӕнынц цалдӕр дӕсныйадӕвдисӕг ахуыры саразын. Архайджытӕ ифтонг уыдзысты ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн дӕр. С помощью тех видеоуроков. Ацы ахуырты цы видеоӕрмӕгтӕ сисӕм, уымӕй нӕ ныфс ис, ӕмӕ архайджытӕ сӕхӕдӕг дарддӕр хибарӕй кӕй ахуыр кӕндзысты, уымӕй. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнӕм дыууӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ саразын. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ райдайдзысты мартъийы, уыдзысты лӕвар. Проекты архайджытӕ ӕрмӕст сӕ фӕлтӕрдзинад нӕ фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты, фӕлӕ ма сын фадат уыдзӕн сӕ куыстытӕ ӕрмдӕсныты армукъа хиконды равдисынӕн дӕр. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!